Voin hi October ni sompanga sang hi somni phakat zirtop ni ania. Mizo official channel clear tu lenga thatu zong te chibai vek ule. Rok kholna danga wangin Myanmar news te rampuan lo chang kan nei thina. In mi hriat hiamna kan dilani. Tuna chuan Myanmar news te khanom puang le donani. Myanmar in kana boruak aso sang tul. Asipai puiten min ong hlaina le athui hruai an hnol boxi. Burma sipai te anchan achaw hle. Myanmar ram zet zong mi puiten zalen na duin an thei topin sipai te an dolet meka. Sipai tam takin nun na chanin CDM zom tam tak anom to ani. Mei thalai holvela mi tam tak zona. Min ong hlaina hi han ka plum ula afel mai don lom ni tia zona thin chu. Myanmar lama mizo unaw te chuan changin ram khat ho tulu ber ka hlum chu thil thei lo tlukania. Anveng ne hle tin chu tiang bokin ram khat sipai te meu han tu dol tur chuan hun ala du rei view don ni na lang tin min chang thin ani ma se hun nakal zela NUG indi de ya puan nuwa meu chuan sipai te po an thin hemin an thabar to takzet ni dan soita ani Myanmar ram hun thlen khata October ni som pani khan Burma sipai target somni chuang chu tual chung PDF ten an beya Burma sipai somni chuang an thi thu NUG chuan October ni sompali khan thu chu asiamani Kachin State Shan Moon Kain Sigaing region Magui region a melma target mun sompariat inomna target mun somni le target dang mun somni chu bai anita ani chung target chi sang baina chuan Burma sipai le police somli an thi ba ka hliam engemaw zat anom thu hriat ania amuna tak phei chuan hei ai poinan tam mai thei bok ni nan soi NUG chuan thu nei na la tu Burma sipai te laka inven na le beile theina tur D-Day chu September ni sari khana lo puang to a chu mi bo zia mi pui sipai te chen na chu ani telina so sang chho zela tu point ram le nam tan ba ka mani dam kho chuana zongin an beilet mek zela tun na hian Sigaing region lama Burma sipai lamin bei puyan thaka tuna Chin State lama akang kai le mek bok ani tin mi puite ta na thulo mom takni turin mi pui sipai pol chuan thun chuwa chuan thu chua chu hei hi ani Ram Phatsan tu Defense Chief Commander Senior General Min Aung Hlaina le sipai ho tu te an ni na tanga cholti ran ni thu hi ani February ni khata Union of Myanmar President U Win Mint chu Hrisel na chuan lama in hnuk dok tu le ai hnuk dok lo ani chuan atana hlo om tur thu sipai ho tu ten an lo wawa chu tianga vawani dan chu October ni som panhia President U Win Mint an ko ta soi chu kani chu tianga Senior General Min Aung Hlaina le asipai ho tu ten ti luina manga wawa ram thu nei na an pong lak chu criminal case section 122A anga Ram Phatsan na nia Ram Phatsan tu Senior General Min Aung Hlaina le sipai ho tu ten Myanmar sipai dan an bo chia chung an dan bo chia da wanga Ram Phatsan tu Senior General Min Aung Hlaina le sipai ho tu te chu an ni na tanga bantir ngalan ni pakhatna Defense Chief Commander atanga private sipai te thlengin sipai zongjong in ram le khua le tuite chung an rinom turani panhina chu wangin mi pui thlantlin Union Parliament Union Government le Union Parliament Judicial Chief chu mani nunna thapa ven himna pek chu sipai te mo phurna ani pathumna atma tanga bantak Min Aung Hlaina le anung zui tu ten Myanmar sipai tat mado ai an o to lo wangin an thu chu sipai ten anzom angai to lo palina sipai te duty ber ram le mi puite ven himna na Ram Phatsan na poi khoi tu Min Aung Hlaina le anung zui tu te chu hremna peturin ma an la turani pangana chutianga hremna pe kani theinan sipai te chu mi pui sipai te nen tang rualin mi pui nun na le an ro sum te an ven him sak turani parukna Ram Phatsan tu Min Aung Hlaina le anung zui tu te thu pek zoma tranpui chu sipai dan bo chiat na ani pasarina Federal Constitution nena in mila thu pui thantlin Federal Democracy Union Sarkar le Union Military piang suak turin sipai te chu mi pui lama arang lama tang tura fui ani Myanmar sipai tat mado officer sipai te ai o tin thu an chu ani
chu mai ba ka October ni som pali khan Magui region Thilin township Jitro khua sipai tho puile sipai thop piu shorthi pol member thanem takmi som thum te chu YDF te hna anul bun silai som ni panga nen anoin pe ti thu donani rilu thiang him takin YDF anin pek thu le dictatorship do konga mipuite anven him tur thu le YDF te nena thokho turin YDF te hna chechamin anin tiamani tin tun din huna rampuma administrator zathum somruk chuang lai an bang to a Myanmar rampuma thune na la kani nu thariat chungin veng le kholal administrator bang to te chu October ni som pakhat thleng khan mi zathum somruk paruk antlin to thu Yangon based data for Myanmar pol chuan October ni som pani khan thu chu an siamani sipain thune na anlak February thla khan administrator somni pakua March thla pariat June thla somni July a som pariat August a somnga pariat September a somsari pasari le October thla mi za somnga pani ten bana thelutin anbang fel to a chungzinga administrator ni na tang in hnuk dok tamna ber chu Sigaing region atangin administrator za somruk pani Yangon region a somko pasari Magui region atangin mi somnga pariat te ania tun thlengin bana thelut anlom rengbok ani tuna hian Myanmar mun sang sanga indona kalpui me kania soito thinang khan internet signal te ti chiatani thina wangin duang tak po in chanchin thar tak tak an chua theilo ni nan soyani October ni som pathum jing lamatang khan Chin National Front sipai CAN le Chinland Defense Force CDF tangrol ten Burma sipai Chin State khapui ha kha lampana kalchu an kapa aning ka ton nuwa Burma sipai lammi panga an thi ti Chin National Front thupuang tu puthet ni chuan asoyani ani chuan ha kha khochung lama Nurialon thangkhua choma lamdar somvel khan inka na chuka Burma sipai panga an thia keini CAN CDF tangrol polama chuan tuma in hliam anom lova chu minu mel ruk pela Burma sipai lamin silai lian le te mangin antong pong ka le vakani CDF lamin uluk taka an ka lain Burma sipai telam chuan antong pong ka ani bermai inbiak po na ahar satawangin chanchin kim chang a hriat thei nga lova inka na chu athlengani ti na soibok chu ba ka inka na munbul Nurialon thangkhua kumsom pathum mi pen uk thangtelin tual chung mi palian man ba ka scat motor pakhat po anlak sakbok ti hriatani Burma Sipai Council chuan Northwest Regional Commander an thak nuwa Chin State malamatanga chimlama Burma Sipai inda bel zelin inka nan hasajok chuak theireng din hmuna om ti reng din an soibok ani Sipai motor somli le teng pahni te an lawak zel Chin Army ten an lokap October ni som pathum le ni som pali khan Myanmar sipai motor somli ve le teng pahni chu falam khopui an thlenga falama hian atamzo kan chambanga motor paruk le teng pahni chu halkha lampanin October ni som pathum khan an chowa mase konglaka Chin State Army ho ten an lokapa tuna hian boina intran mek ni nan soi October ni som pathum khan Burma sipai ho ten lungpi veng realty khua in palian hal ngala October ni som pali khan thlanron khua chu an hal sakle bokani in so makanglal to in adang po kang kai mek ni nan soi thlanron khua hi in som ko chuang ni nan soya realty khua hian October ni som pathuma in pali halkang to tenen bel khomin in som pathum lai akang tling to ani he thu kan buat saila hi chuan Burma sipai te hian Chin State Southern Matupile Northern Halkha Falam CNF kem chu mun hia in thren na satakin anin bei meka Burma sipai te hian mi puipoi selo an mi man te chu Human Shield in danna tanan manga chunglama tangin jet fighter nuailama tangin tank tenen an beina sa hle ti hriatani Human Shield ti omzia chu an mi man te kha in danna nan mang ti na nia an kut phuarin an kan osaka tlam che theilo turin thi hruinan hling thin bok ani sualna an nei lo tia ko tina chu zalento Chin tlangwal pali te chu an man le ta Chin tlangwal pali te hi mei ni somni pariat khan Burma sipai hawin an mana palocha zela dalu ani
heng chin tlangwal pali chung thu hi palota ko tin thlanga chunga ngai tu hnuin October ni som panhi khan chin tlangwal pali te hi ko ta anin lan hnuwa ko chuan sualna an nei lo thu apuanga October ni som panhi khan chua zalen anita ani ma se chin tlangwal pali te hi Burma Police Station a thil poimo ti turom thu hrilin an ko khom le a October ni som pathum jingdar somvel khan police ta chuan man le in palota zela an da lut le ta ani ko tin sualna an nei lo tin October ni som panhi khan an chua zalen chawa atuk October ni som pathum jinga Burma Police te hian an man le tamai sia mitam takmak ti atlingin an man chanero chiang taka hriat thei alani ri lo nin an soi matupi khobul vela ra pu bom phu mani thu Burma sipaiten an puanga mi puilam an thlabar hle Chin State chimlam matupi khuwa October ni som panhi khan Burma sipaiten tual chu mi puite hriata huan lo lama kal tu le matupi khobul hnaya ra pu bom an kam vekani thu an puang zar wangin mi puilam chu thaba le din mun har sa takara anom thu hriatani tual chung mi pakhat chuan sipaiten voin lama tu ma chuak lo turin min tia khobul vela bom kamani thuan soya khopon lam dai le abul hnaya kalan khapa mani huan le lo lama po akal theilawani hetiang ani chuan ei tur kan nei lo mai dona helama chuan chome tur zon chop angaya aharsa tu na khoyama akal theilawan tia chu ba ka thalai tele mi puilam intang rualani chuan dananga khinin niang tin an soini ati Burma Sipai Council te chuan Chin State mindat le matupi inkar konga leimin te then fai ni ilaya sila inkap lo tu le mani huan lo lama kal lo turin October ni som panhi tlai lam khan khochunga an puang ti hriatania Burma Sipai tam tak chu ni zan lama lemro luibula an riaka matupi khuwa security tan police cha chuang da an tum thu po hriatani rualin Chin State chunga township tam taka sipai le police force engamozat inzar phartumin ankal chuang mek tian soibok Burma Sipai Council chuan September ni somni pathum zanda rukvela tangkhan Chin State chunga township pariata internet line anti to vekba ka sipai po anin che khol mek bok ani mindat khochunga ral planten vaimim le thlai na chi ringin an khosa Chin State mindat township chunga ral tlante tana eile barlak luna Burma Sipaiten khu akhira anman thina wangin ral tlan mi puin vaimim le thlai na te chi an ei thin thu ral tlan ran pui tu pola committee member pakhat chuan a soi khothen oma an phun vaimim te mai pol te chu an ei rol berania khothen khata chuan bu fai om to lawa tun ma dewa pek po azo vek to a September thalai hol vela tangkhan eile bar tu te chu tlak samani tran to a khothen khata chuan tlema zong ala banga ma se tiang renga akalani chuan eile bar tur chu azo vek donani Burma Sipai Council ten mindat township chunga mipuira tlante tana eile bar pek tumte chu wawa anman ba ka sipai te chu mindat khuale yo kongpuya aningkul boka chu tiangani ta ka chuan eile in tur phur chu ati har sale zuala mindat khochunga ral tlante tan damdoi bu file ei tur tlak chamna po athleng thinani mindat township ral tlan tranpui tu committee chin chia danin tun din huna ral tlan omza chu sing rukan chuang to a thanga chunga ral tlan te jinga damdoi le ein tur tlak cham wangle vitamin tlak cham wanga thi no pangtelin mi somthum vel anom to thu ral tlan tranpui tu pola tanga hriat ani thu neina la tu Burma Sipai Council pole CDF mindat inkara inrem siamna pakhat inka haina chunzom thayani lo hnuwa inka na chu anasa zual zela Burma Sipai la mineral tlan omna kem le khothen khatlenga an ma tel vekta ka wangin ral tlan tam tak chu mun him lama an tlan chele ti hriatani September ni somthum khan Burma Sipai Council sipai tele CDF mindat te chu khochunga aningka mai thei thu chanchin vordarani ta ka chuan tual chu mitam takin an hlawa wangin mindat nena mel som pariata hla Magui region chau thu khopol lama anral than thu hriat ani ole khati zongkha Myanmar chanchin thar kan puan theite chu ania Mizo official channel clear tu le ngai thatu zong te in zawaya chunga kan lo me